Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i. Croeso, da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, lle mae yna ŵr o'r Midwest yn America yn dysgu twpsyn o Sir Fôn am hanes i lenyddiaeth ei hun. Cofiwch, allwch chi dan ysgrifio i'r podlediad drwy'ch hoff app podlediadau. Da ni ar YouTube. A cofiwch, os da chi'n mwynhau, i rannu'r newyddion da am fodolaeth yr hen iaith hefo'ch ffrindiau. Reit, Jerry. Pennod dwytha, Ail Gainc y Mabinogi, nes ti'n gadael i yn swp chwyslyd ar ôl gwrando ar hiladdiad, y psychopaths, stori ryfeddol. So beth gen ti i ni y tro hwn? Yn naturiol ddigon, dyn ni am drafod y gainc nesa, Trydedd Cainc y Mabinogi, stori Manawydan, fab Llŷr. Ond cyn hynny, dwi eisiau sôn ychydig bach am y Pedair Cainc fel cyfanwaith, ac i ba radda mae'r pedair chwedl yma, y Pedair Cainc, yn ffurfio cyfanwaith. Achos fel dyn ni'n gweld yna, achos y gainc gyntaf, stori Pwyll ar Ail Gainc Branwen, mae'r ddwy yn straeon hunan gynhaliol sy'n sefyll ar eu traed eu hunan, tydan? Yeah. Ond eto, maen nhw'n rhan o'r cyfanwaith yma hefyd. Felly, eisiau gofio chydig bach o ran brawddegau cyntaf ddwy gainc gyntaf. Mae'r gainc gyntaf yn dechrau Pwyll, Pendefig Dyfed, oedd yn arglwydd ar 7 cantref Dyfed. A'r Ail Gainc yn dechrau Bendigeidfran fab Llŷr, oedd frenin cronog ar ynys hon, ac yn y blaen. Felly mae'n bwysig cofio hynna. O ran y fformula ac o ran y ffordd mae pob un o'r ddwy gyntaf yn cyflwyno prif gymeriad. Achos mae'r Drydydd Gainc, yr un dyn ni am ei thrafod rwan, chwedl Manawydan, fab Llŷr, yn dechrau'n wahanol iawn. Dyma'r frawddeg gyntaf. Gwedi darfod yr 7 wir y ddwedysam ni uchod, claddu pen Bendigeidfran yn y Gwynfryn yn Llundain, a Wyneb a Ffrainc, edrych a wynaeth Manawydan ar y dref yn Llundain, ac ar ei gymdeithion a dodi i chenaid fawr, a chymryd dirfo'r alar a hyraeth unfaw. Felly, mae'n dechrau, cofiwch ar ddiwedd Branwen ar ôl y rhyfel apocalyptaidd yn Iwerddon, sy'n lladd bron pawb yn Iwerddon, a bron pawb yn myddin Bendigeidfran, mon 7 o filwyr sy'n dianc, gan gynnwys Manawydan a Pryderi, fab Pwyll ar Rhiannon o'r gainc gyntaf. Ac felly mae'r gainc yma'n dechrau, nid trwy ddeud Pwyll, Pendefig Dyfed, neu Bendigeidfran, neu Manawydan, ond wedi darfod i'r 7 wir a ddwedasom ni uchod. Ie, felly mae'n cyfeirio yn uniongyrchol at yr Ail Gainc. A ddiwedd yr Ail Gainc. Felly, yn hermau heddiw, pan ni'n nofela neu ffilmio Hollywood, mae'n ddilyniant. Sequel, dydy, mae'n ddilyniant yr Ail Gainc. This time it's serious. Mae'n waith. Mabinogi 3, this time it's serious. Na fo, ddech chi'n glwyd o gyntaf yma. Ond felly mae'n dechrau fel dilyniant i'r Ail Gainc. Felly, mae'n amhosib neu mae'n anodd darllen y Drydydd Gainc ar ei phen ei hun. Fel dwi wedi dweud nifer o weithio'n barod yn ystod y ddwy bennod dwytha o'r podlediad yma, mae yna ddeunydd traddodiadol yn amlwg tu ôl i'r Pedair Cainc, debyg iawn bod yna chwedlau llafar, ond dwi'n credu bod yna awdur dawnus, bod yna artist o lenor sydd wedi cymryd yr holl ddeunydd traddodiadol fel sylfaeni i sarnu o rhywbeth gwahanol. A dwi'n yn chwedl Manawydan, dyn ni'n gweld i fod o wedi creu rhywbeth sy'n ddilyniant i'r chwedl arall, bod yna traddodiadau ar waith yma hefyd wedi cael ei hawompio. Just un bath bach gwleidyddol wrth yn teibio, mae'n ddiddorol bod nhw'n claddu benno yn y Gwynfryn yn Llundain ynddo. Whitehall ydy'r... Gwynfryn yn Llundain, ie. Pan ddaru rhai o'r gwleidyddion Cymreig, yr don gyntaf na Cymru fydd, dechrau mynd i Llundain, ac oedd lot o nhw, wrth gwrs, a diddordeb mawr mewn llenyddiaeth Gymraeg. Oedd y syniad bod Whitehall a Bendigeidfran wedi cael ei gladdu dan Whitehall, yn rhywbeth ti'n gweld o'n cael ei gyfeirio ato fo'n... A mae yna gyfeiriad at chwedl arall am y Brenin Arthur, na ni drafod mewn pennod arall, sy'n dweud bod Arthur wedi mynd a dad o'r chuddio pen Bendigeidfran, achos doedd ddim eisiau neb ond y fo ei hun i warchod Prydain, de. Ond mae'r cysylltiad yna fo grym a llywodraeth yn Whitehall, lle mae'r gwynid o Gwynfryn. Anyway, sorry, just wrth fynd heibio. Fi ddangos bod gennau rhywbeth i gyfrannu. Da iawn, mae gen ti lot i gyfrannu, chwarae teg. Diolch yn fawr, Jerry, ti'n garedig. Ac felly, mae'r Drydydd Gainc yn dechrau fel dilyniant
i'r Ail Gainc, de. A hefyd, mae Pryderi yma sydd yn ymddangos yn gymeriad pwysig ar ddiwedd y gainc gyntaf. A mae Rhiannon yn ymddangos hefyd, felly mae'n cysylltu ar Ail Gainc a'r gainc gyntaf mewn ffordd amlwg iawn. Ond hefyd, o'n i sôn am y dadleuon ynglyn â tharddiad y Pedair Cainc i ba raddau maen nhw'n chwedlau llafar wedi cofnodi ac yn y fan. Ond sylwch ar y frawddeg, gwedi darfod yr seithwyr y ddwedasom ni uchod. Hynny yw, y rai, dyn ni wedi sôn amdano nhw uchod. Wel, da chi'n mynd i'n rhan lafar, pan da chi'n sgwennu, a da chi'n gweud, gennych chi lyfr, sbiwch uchod yn ar y tudalen, de. Felly mae nodwedd lenyddol iawn sy'n dangos bod yna gyd-destun llenyddol o ysgrifennu llenyddiaeth yma, de. Bod yna draddodiad llafar rwla, dyn ni mewn byd llenyddol gyda awdur yn ysgrifennu ac yn defnyddio geirfa sy'n sôn am ysgrifennu wrth adrodd y stori i raddau, de. Sbiwch uchod yn y llawysgrif yn bodio yn ôl trwy'r llyfr gwyn neu llyfr goch. Felly mae'n ddiddorol. Felly, na i ddechrau fel la. Wedyn, mae'n dweud bod Manawydan yn edrych ar y dre yn Llundain ac ar ei gymdeithion, mae yna 7 ohonyn nhw, mae Branwen di marw, cofiwch ar ôl nhw, wedi cael ei chladdu ar Ynys Môn, a dod i uchennaid fawr, a chymryd dirfawr, alar a hyrraedd. Uchennaid o chenaid, felly. Ie, echennaid, crio, o chenaid fawr. Ac mae'n cymryd dirfawr alar, galar mawr iawn, a hyrraedd fawr ynddo fo, de. Ac wrth gwrs mae hynny'n cyd-fynd â naws diwedd yr Ail Gainc, dydy. Yn sôn am alar a PTSD y milwyr yma, a mae o'n un ohonyn nhw, fo Pryderi, de. A mae'n dweud, a dyn ni'n clywed be mae o'n dweud pan mae'n ochneidio, de. Mae'n dweud, oi a diw holl gyfoethawg. O ddiw, oi a diw, o ddiw holl gyfoethog. Gwai fi, de. Dri yn ohonau, gwai fi, de. Hefyd, wedi dweud, nid oes neb heb le iddaw, heb le iddo fo, heno na mynd fi. Felly mae gan pawb rhyw le i fynd iddo fo, ond y fi. O, washi. Washi, ie, ti. Ie. A wedyn mae Pryderi'n dweud, wel, paid a phoeni gymaint o hynny. Mae i gefndir bellach yn frenin ar Ynys y Cydr, na ni adael hynna am rwan, a rhyw fanilyn arall. Mae'n gymaint o straeon eraill yn plethu trwy hynna. Ond Caswallan, cefndir Manawydan sydd bellach yn frenin ar Ynys, chos mae Bendigeidfran wedi marw lle. Ac wedyn, mae o'n dweud wedyn, mae Pryderi'n dweud fo, mae'n dweud, ni biost, fi ysdi ddim, ni biost hawliwr tir a deir erioed, yn deud wrtho fo, trydydd lleddf un penwyd. Sy'n beth od iawn ar un wedd, ond o'n i'n sôn mewn pennod arall am y trioedd, y ffaith bod yna destunau canoloesol sydd wedi groesi mewn llawysgrifau trioedd Ynys Prydain sydd yn cofnodi deunydd chwedlau fesol tri, ynde. A mae yna un tri lleddf un ben Ynys Prydain. Lleddf, mae'n debyg fel, os ti... Be mae lleddf yn golygu i chdi? Wel, cywair lleddf, ti'n dwi'n cysylltu efo y mynna gorau, y stwff trwm, y noda du. Trwm a hwrach tris ti'n nôl. Ia, bendant. O na, bendant. Y felen ar eich di. Y felan, ie, bendant. Ie, hollol. Felly, a mae'r triawd yna yn resti Llywar Chen, a mae yna gerddi am Llywar Chen yn ôl y chwedl gollodd bedwar mab ar hugain. Mae'n hen ddyn unig wedi colli ddyn i gyd. A Manawydan, mab Llŷr, a hefyd cymeriad arall na ddim i grybwyll wan. Ond felly mae'n ddiddorol bod yna rhyw draddodiad bod Manawydan heb, hynny mae'n arglwydd o fath, mae'n frawd, mi oedd yn frawd i'r brenin Bendigeidfran, mae'n gefndir y brenin presennol Caswallan, ond dysgrif am tirnas da. Reit. Ac mae'n ddiddorol bod Pryderi yn dyfynnu y triawd mewn ffordd, o ddi fewn y testyn. Mae rhai'n gweld fel nam, mae'r awdur wedi dillithro, achos mae'n bach yn od. A mae'n sathru ar hwrach fwynhad y darllenwyr heddiw os ydych chi eisiau ymgolli yn y stori ffantasiol yma, a wedyn mae'n dyfynnu rhyw destun arall mewn ffordd hyfedd. Ond eto, mae'n bosib fysa hynny wedi cynyddu, wedi ychwanegiad fwynhad cynulleidfa yn yr oesau canol. Mae'n bwysig. Dyn ni'n gwybod bod yna chwedlau eraill a straeon eraill, a mae'r awdur yma wedi cynnwys sy'n goffynu. So mae'n diddorol, a mae'n rhyw fynek bost i rhyw draddodiad arall yna sy'n reit ddiddorol. Wan ta, Pryderi yn deud fo, maen nhw'n ffeindio, mae'r ddau wedi bod, mae Pryderi o ddyfed, yn y de, ynddo? A mae Manawydan wedi bod yn harlech yn y gogledd, ynddo? Wedi gysylltu â'r gogledd yn fras.
bod ni'n sôn am Ynys Prydain i gyd, fel y cyd-destun hefyd. A mae'r ddau wedi bod yn filwyr yn yr un fyddin, wedi bod yn Iwerddon yn ymladd, ac ymysg y saith lwyddodd i ddianc o'r Rhyfel Mawr. Felly maen nhw'n gymdeithio, maen nhw'n ffrindiau. Brothers in arms. Brothers in arms, comrade. A Manawydan yn hun, ynde. Felly mae'n gallu, mae'n bron yn rhyw ffigur tadl o fo. Ac mae Pryderi yn deud wrtho fo, Wli, mae fy mam yn weddw, mae Pwyll wedi hein farw erbyn hyn, Pryderi, sydd wedi etifeddu'r dirnas y 700 yn Nyfed, ac mae'n deud, wel, mi gei di brodi fy mam, ac dŵad i dirnasu yn Nyfed efo fi. So mae'n cael teulu, mae'n cael tirnas, mae'n cael rwla i dirnasu. Ac mae Rhiannon, dyn ni wedi trafod Rhiannon dipyn wrth drafod y gainc gyntaf, ffaith bod ni'n gymeriad mor wych, mor gry, mor ddoeth, ac yn y blaen, mae yna awgrym i bod hi wedi mynd i chwilio am Pwyll ar y gefn i cheffyl i gael o, bod hi eisiau brodi fo, ac yn y blaen. Ond ar y cyfa mae fel sy'n mynd efo hyn, mae'n ddigon bodol i brodi Manawydan, ddim yn clywed gymaint amdani hi. Di hi'n mynd ymddangos yn gymeriad quite mor gry ar ran hynna. Ond mae'n dipyn yn hun erbyn hyn, pwy wir, da. A dyfo, hwrach gan bod i mab yn tirnasu bellach, bod hi wedi meddwl o dyddiau yma drosodd, ddim yn gorfod poeni gymaint am y dirnas, a mae pethau wedi newid. Pwy wir. Ond, felly mae Manawydan yn prodi Rhiannon, gweddw Pwyll o'r gainc gyntaf, a mae'n mynd yn dar yng nghyfraith yn ogystal â chyfaill i Pryderi o'r gainc gyntaf. Ac maen nhw'n mynd i dirnasu, a mae dyn ni'n clywed bod Pryderi wedi prodi erbyn hyn, Cigfa yw enw i wraig o. Cigfa? Cigfa, ie. Na ni drafod yna, mewn munud, Cigfa. Ac... Ia. Chdi enw. Diolch yn cael ei ddefnyddio heddiw na, di am ryw reswm. Hyd y gwn i, dwi wedi darllen llawer iawn o lenyddiaeth Gymraeg o'r holl ganrifoedd yma, ac dyma'r unig enghraifft dwi'n gwybod amdani, o'r gair cigfa yn cael ei meddwl. Wel, os yna rwy'n yn gwrando a bod nhw'n disgwyl plentyn a bod nhw'n cael hogan fach, yna... Wel... Na chi'r enw perffaith. Cigfa. Dwi'n meddwl. Ond na ni drafod yma munud, achos i ddod at yr arwyddocad dwi'n ei weld yn yr nhw, da. Yn gyntaf mae rhaid trafod beth sy'n digwydd. Felly, mae Manawydan yn lleddf, mae'n rhaid i diofa, wedi colli, ond o fo, mae'n cael rhyw... Dwi'n mysig dweud gwobr gysur, achos mae'r Rhiannon yn fenyw wych. Mae yna noddfa. Ie, mae yna noddfa, mae'n cael teulu arall, lle i fyw yn Nyfed, ac iawn, popeth iawn, mae'n mwynhau, mae'n byw fel arglwyddu, popeth iawn. A wedyn, un diwrnod, mae'r hyd yn disgyn ar Ddyfed, hyd ar 700 Ddyfed. A dwi'n gweld hyn fy hun fel fatha niwl neu darth. Ti'n gweld fel, os ti ar fryniau neu Mynyddoedd Cymru, ti'n gweld, yn aml mae tarth neu niwl yn codi o'r afon. Ti'n gweld y niwl neu'r tarth yn llenwi'r dyffryn. Dwi'n dychmygu'r hyd fel rhywbeth felly yn cwmwl yn disgyn. A mae'n creu awyrgylch. Ia, arbennig, ie. Mae'n air anhygol yn Norwyeg am hynna, trolsg maen nhw'n galw. Mae'n gwneud y trol, cymeriadau a chwedlonol. Mae'n awyrgylch maen nhw'n galw'n trolsg. Fatha byd y tylwyth teg. A mae'n gysylltiedig efo niwl. So dyna sydd dwi'n dychmygu ar hyd ar Ddyfed, a dyna sydd dwi'n ei weld. Dwi'n dychmygu sefyll ar fryniau Dyfed a gweld y dyffryn yn llenwi a niwl. Ffordd fi o weld yna. Mae'r hyd yn disgwyl Ddyfed. A'n hyd ydi o, mae'n deud hyd, mae'r gair hyd yn y testyn. Ac o ran y cysylltiadau efo byd pop Cymraeg, dwi'n meddwl bod yna gan gen Hergest, mae yna hyd ar fryniau Dyfed unwaith eto. Na ti, na fo. Na fo, ti'n gweld? Dwi'n gwybod dim byd am y chwedla yma, so oedd ti am ganu pop Cymraeg. Mae'r chwedla wedi dylanwadu ar ganeuon pop Cymraeg yn sicr da. Ac mae'r hyd yma yn gwneud rhywbeth mawr da. Mae pawb yn y dirnas, mae pawb yn Nyfed yn dyflannu ar wahân i'r 4 prif gymeriad wan, y teulu agos yma. Manawydan, a'i wraig Rhiannon, a mab Rhiannon, Pryderi, a'i wraig gynta Cigfa. Reit? Mae pawb wedi dyflannu. Fantastic. Mae 4 yna. Felly wedi bod yn arglwyddu mewn llys, mewn cymdeithas, waraidd yn yr oes ac yn y blaen, yn sydyn rhaid, maen nhw'n byw yna, a mae popeth, a mae'n awgrymu bod nid yn unig bod pobl wedi dyflannu, ond anafiliaid, dof a
Wel, mae'r cwn hela dal yno, ond pethau moddion byw yn hawdd wedi mynd, de. Sylfaeni cymdeithas i bob pwrpas. Felly maen nhw'n byw, mae'n pethau'n rhyfedd, a maen nhw'n symud ymlaen, o diwcs, maen nhw'n barhau fyw. Maen nhw'n byw yn syml trwy hela a casglu bwyd yn yr anialwch. Maen nhw'n hela yn y filiad, maen nhw'n casglu mel gan wedyn gwyll ac yn y blaen, ac felly maen nhw'n fyw. A fydd yna pan wedi dod at yr enw ti wedi sylwi yna fo cigfa, enw gwraig. A dwi'n meddwl, dwi'n credu bod neb wedi sôn am hyn mewn prins. Felly mae bosib mai fy nadron soddiad greiddiol i fel ysgolhaeg. Wel, peidiwch chi'n ddwyn o. Gad i weld, eisiau hawfraint yma. Ond fel ein dweud, rhyw 2-3 pennod yn ôl mwyn, sôn am y Pedair Cainc, y ffaith bod gymaint o ysgolheigion a darllenwyr lle yn mynnu gweld y Pedair Cainc fel chwedlau mytholegol am yr hen dduwiau Celtaidd. A dwi'n mynd hoffi hynna gwbl. Na, da ni wedi deall hynny, Jerry. Dwi wedi dyddarbwyllo di. Do, yn gyfan gwbl. A mae pobl licio sôn am unwaith fel yn y gain gola, llaw gyffes bod yn enw hen dduw ac yn y blaen. Ond y beth yw, yn lle trio ailweithio enwau fel lle i gael yr enw Lucas, hen dduw Celtaidd ac yn y blaen, mae well gen i graffu'r enwau sydd hefyd yn enwau cyffredin, enwau pobl, fatha Richard, a Jerry, a Sean, a Gwenllian, enwau go iawn, enwau pobl, sydd hefyd yn enwau cyffredin. Hynny yw nouns yn Saesneg enwau cyffredin, fel cadair, llyfr, ffôn, spectol, desg, enwau cyffredin, fel pwyll, da ni'n trafod pwyll, sy'n golygu synwyr cyffredin. Da ni'n trafod yna. Cigfa, reit? A cigfa, ddim yn air ti'n ddefnyddio, ond ti'n... Na, ond so ti'n dychmygu bod o'n rhywbeth rhyw siop cigydd neu'r storfa cig. Yndi, mae'n golygu lle i gael cig. Mae'n gallu golygu, siop gig, lle'r cigydd, lle ydych chi'n cael cig, lle ydych chi'n paratoi cig, cigfa. Fel darlithfa, lle ydych chi'n darlithio. Cigfa, lle ydych chi'n cael cig, reit? Iawn, so... Ar ôl yr hyd ddysgu'n ar ddyfad, a mae sylfaeni cymdeithas waraidd yn diflannu, maen nhw'n gorfod byw trwy hela. A beth yw enw gwraig Pryderi, ond... Cigfa. Cigfa. Gael cig da. So mae rhywbeth am hynna. A hefyd, mae enw Manawydan yn arwyddocaol felly hefyd. A na ni drafod hynna nes ymlaen. Na, dwi'n am yn canu. Ond jyst un pethau dwi'n ffeindio'n ddiddorol fan hyn, jyst yn meddwl yn ôl at y gainc ddwytha. A dwi'n yn gwybod beth sy'n digwydd yng Ngweddill Trydedd Gainc, felly, ond mae'n ddiddorol bod y sgêl wedi newid, y raddfa wedi newid. Yn yr Ail Gainc, mae'n epig yn dydi. Mae gen ti boblogaetha cyfa yn diflannu, yn marw, mae gen ti ryfeloedd, mae gen ti cast enfawr. A da ni rwan wedi crebachu i 4. Craff iawn, Richard Wyn-Jones. Ti'n ferniad llenyddol. Gwych, da. Ti wedi rhoi dy fus yn union a rhywbeth fyna, dwi'n meddwl. Yn union, dyn ni'n mynd o'r darlun panoramig o ddwy dirnas gyfa, a byddynoedd mawr i 4 unigolyn, 2 gwbl priod, teulu bach yn byw yn yr anialwch, mewn ffordd gynteddig iawn. Bron fel sy'n nhw'n ail-greu cymdeithas o pobl sy'n byw trwy helen unig. Ac hefyd, ys i'n meddwl, gysylltu ar llenyddiaeth ôl apocalyptaidd cyfoes. Y syniad yma bod yna ryfal wedi sgipo pawb o'r neilltu, a mae yna gnewyllun bach o bobl yn ceisio goreisi yn y chwalfa. Felly, o ran trafod y Pedair Cainc fel cyfanwaith llenyddol, ti'n gweld sut mae'r naill yn adleisio'r llall mewn ffordd sy'n gadael ni weld thema honno, rhyfal, mewn ffordd wahanol, a gweld cymdeithas mewn ffordd wahanol, ac yn lle canolbwyntio ar ryfela ymladd, mae'n canolbwyntio ar sylfaeni bywyd. Dyn ni'n gorau cael bwyd, dyn ni'n gorau hela. Dyma'r frawddeg, a hela y wyneithant, dechrau wyneithant ymborth cael bwyd, a'r gig hela a ffisgawd a bydafau, sef cychod gwenyn, So maen nhw'n cael cig hela, maen nhw'n pisgota, a maen nhw'n cael mel gan cychod. A dyna sef nhw'n byw. Ac mae hynna'n rhywbeth gwych iawn. Wedyn, ar ôl chydig, mae rhai ohonyn nhw'n laru, maen nhw'n penderfynu mynd i Loegr. I fyw mewn ffordd wahanol. Mewn cymdeithas eto, i fyw fel crefftwyr,
Mae'n sôn am henffordd, lle go iawn yn Lloegr, de, ac yn y blaen. Ac mae'r un patrwm yn digwydd deir gwaith. Dyna ni sôn am hyn o'r blaen. Mi oedd y Cymru ac yn wir y Celtiaid, o ran y Gwyddalod hefyd, yn hoff iawn o strwythuro pethau mewn trioedd ac yn y blaen. Dyn ni wedi trafod hynna. Ac felly mae'r un patrwm storiol yn digwydd deir gwaith. Maen nhw'n mynd i Loegr ac maen nhw'n byw fel crefftwyr. Pwy sy'n mynd dwan, sori? Pedwar. Mae'r pedwar yn mynd. Maen nhw gyd yn lari. Maen nhw'n gadael anialwch dyfed. Maen nhw gyd i lari. Maen nhw'n lari ar fyw trwy hela, pysgota, chwilio am wedyn gwyll ac yn y blaen. Maen nhw'n mynd i fyw mewn cyd-destun trefol eto. Ond fel crefftwyr. A mi ddorol, achos arglwyddi di hyn, a maen nhw'n mynd lawr yn gymdeithas i ennill bioliaeth. A mae'n digwydd deir gwaith. Maen nhw'n gwneud 3 pheth. Maen nhw'n gwneud corfau rhan o cyfrwy ceffyl, saddlehorn, sy'ch chi'n deud yn Saesneg. Da ni wedi sefydlu bod fi'n gwybod lot am geffylau. Maen nhw'n gwneud ddarnau sy'n mynd mewn i wneud cyfrwy o gyfer y ceffyl. Unwaith, wedyn maen nhw'n gwneud tarianna, gyfer ymladd, a maen nhw'n gwneud sgidiau. Dyna'r 3 pheth fel crefftwyr yn gwneud. Ac bob tro mae'n dweud bod Manawydan yn ofnadwy o dda at wneud pethau fel hyn, yn y pethau hyn. A wedyn, sôn am enwau, yn lle trio ailgreu enwau hen ddwyau Celtaidd, mae well gen i feddwl am enwau go iawn, fel Pwyll, Cicfa, sy'n golygu rhywbeth. A Manawydan, ti'n gyfer y gair Manawyd, da? Mae dal ar gael, mae'n ambell i dyfodiaeth heddiw, da. Dwi wedi clywed ambell un yn ei ddefnyddio. Manawyd, teclyn os ydych chi'n gweithio lledar. Twll mewn, beth o'n Saesneg? Awl, Manawyd. I weithio lledar. Wel, oedd fy hen daid yn gryf. Yn gryf, dyna fo. Fysa fo'n gwybod. Fatha Manawydan. Na ti, oce. I wneud twll mewn lledar os ydych chi'n sgidio ac yn y blaen. Felly mae Manawydan, mae enw fo yn cynnwys yr enw gyffredin sy'n declyn ar gyfer rhywun sy'n gwneud sgidiau. A hefyd i weithio cyfrwy ar gyfer ceffyl. A bosib yn y ledar neu ti'n tyllu pren wrth wneud tarian, de. Ac hefyd efo'r pethau mae'n dweud... Bysa yna ledar yn rhan o... Bysa. Efo tarian, wrth gwrs. Iawn, so mae'r enw yn adleisio'r grefft mae'n neud. Sydd yn wahanol wrth gwrs i be mae arglwydd a'r hyfelwr yn neud. Mae crefftwyr sy'n gweithio fel lledar yn is i statws gymdeithasol. Ond eto, mae'n cael ei ddisgrifio fel un o 3 lled ddinben, ddisgrifio am tir o de. So mae rhywbeth diddorol yn mynd ymlaen efo Manawydan. Mae'n wahanol i'w deulu fel arall. Bendigeidfran a rhyfelwyr mawr. Mae rhywbeth diddorol amdano fo. Hefyd, mae'n dweud, mae'n dda wneud hynna. A mae'n addurno'r pethau yma gyda rhywbeth sy'n cael ei alw yn galch llasar. Calch llasar. Oedi chydig bach a craffu'r hynna. Os mae hefyd rhywbeth sy'n gysylltu'r gainc hon efo'r gainc ddiwethaf, yr Ail Gainc. Ond mae'n calch, yn beth i calch, de. Mae'n gallu golygu, wel, nid yn un calch y garreg feddal sy'n cael ei falu, ond hefyd rhywbeth ydych chi'n neud i wyngalchu. Ydych chi'n rhoi lliw ar wal efo'r gwyngalch, de. Wel, calch nid gwyngalch, ond calch llasar, sydd o bosib yn rhywbeth o las, lliw glas. Ti'n gwybod lapis lazuli, sy'n fath o las, garreg glas, sy'n dod o'r Persieg, dwi'n meddwl, lapis lazuli. Ond mae'n rhyw fath o... Mae'n gallu creu rhywbeth sydd yn amlwg yn hylif i deini ar darian neu gyfrwy neu sgidiau sy'n cledu ac yn addurno. Yn las neu yn wyrdd neu rhywbeth ola. Ac oherwydd safon i grefftwaith a'r lliw hyfryd, y calch llasar, mae sgidiau, cyfleua, tarianna Manawydan y Pryderi yn gwerthu'n wych. A na'n i ddod nôl o hynna, os mae'n creu effaith, deir gwaith mae'n digwydd, wrth gwrs, efo pob un. Ond cyn hynny, mae'n deud yn y testyn fod wedi dysgu grefft yma o greu calch llasar, oherwydd y ffaith bod rhyw gymeriad o'r enw llasar llais gyfnewid di dod o Iwerddon. A cofio, os ti'n cofio, yn yr Ail Gainc... Ia, o'na 5 dynas feichiog ar ôl Iwerddon. Cyn hynny. Nes i addo rhywbeth allan, achos yna ormod o beth ei drafod efo Branwen doedd, gymaint o beth yn digwydd. Ond pan mae Efnisien yn sarhau Matholwch trwy anffurfio geffylau,
a mae Bendigeidfran yn gorfod talu'n iawn iddo fo. Mae'n rhoi rhagor o geffylau ac o bolion iddo fo. Pair y Dadeni. A mae'n deud yn yr Ail Gainc bod Pair y Dadeni wedi dŵad i Gymru o Iwerddon. Nes i ddeud hynny wrth ynhybio, ond nes i ddim enwi'r cymeriad. Mae'n deud mae llasar llais gyfnewid a'i wraig a wedi dianc o'r tŷ haearn yn Iwerddon. A dyna gwybod, mae yna chwedl Wyddelig sydd yn debyg iawn i hyn. Nid yw'r un enwau, ond lle mae yna dŷ haearn i gael ei adeiladu. A da chi'n twyllio pobl i denu fewn i'r tŷ haearn. Mae fatha ffwrn, fatha poti. A wedyn cae drws a tan a da chi'n llosgu pobl yn fyw. A mae yna chwedl Wyddelig yr oes Ail Gainc sy'n sôn am hynna. Ac mae yn ôl crynodeb o stori sy'n yn y Pedair Cainc, mi oedd llasar llais gyfnewid a'i wraig a'i plant i mynd yn broblem yn Iwerddon. Oedd o'n fatha anghenfilod o bobl yn bla'r wlad. Ac felly nath y Gwyddelod lunio'r tŷ haearn neu trio llanw gyd. Ond nath y plant i gyd farw, ond nath llasar a'i wraig ddianc efo'r Pair Dadeni ar ei gefn a mynd dros y môr i Gymru. A wedyn nath o ddyweddu yn wylo Bendigeidfran, nath roed o i Fatholwch ac yn y blaen. Ond, beth sy'n ddiddorol fi am hyn, reit? Benel o hyn am, wel... Iawn, mae Manawydan wedi dysgu creu calch llasar, wedi enwi ar ôl llasar. Bosib bod llasar yn golygu glas fel lapis lazuli, ond mae llasar mewn hein Wyddeleg yn golygu fflam hefyd. A mae rhaid bod yn ormod o gyd-digwyddiad, hynny yw bod stori tu haearn lle maen nhw'n trio llosgu'r bobl ma'n fyw, A'r fflam, y gair. Fflam, ac yn y blaen. Mae'n ddiddorol, rhywbeth heb i cymysgu. Mae nifer o eiriau hen Wyddeleg sydd wedi dyweddu'r iaith Gymraeg, gyda llaw, sy'n dangos y berthynas rhwng, ac ambell ar Cymraeg sydd wedi dyweddu'r Wyddeleg. Pethau fel brat am ffedog, twlc, mochyn, yn dŵad o hen ar Wyddeleg am wely ac yn y blaen. So ti'n gweld bod ymgyfatha am y gysylltiadau rhwng y ddwy. Ond be bynnag, mi oedd na lawr o fynd y dŵad rhwng Cymru ac Iwerddon amlwg, A yn yr Ail Gainc, dyn ni'n canolbwyntio ar arwrol fawr rhwng Cymru ac Iwerddon. Ond rhan fwy yn heddychlon, Mi oedd na Wyddelod yma, mae yna enwau yng Nghymru sy'n tystio i bresenoldeb y Gwyddelod fel Llŷn sydd yn dŵad o air Wyddeleg sy'n rhoi lenster i ni ac yn y blaen. Mi oedd rhai o deulu, rhai o'r tywysogion. Gruffydd ap Cynnan ddim yn... Gruffydd ap Cynnan wedi bod yn, dod yn ôl o alltudiaeth ac yn y blaen. Mi oedd Owain Gwynedd wedi cael plant efo rhyw Wyddeles ar Ynys Môn yn ogystal i wraig ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond mae y Britia, y testunau hanesyddol sydd wedi goroesi mewn llawysgrifau o'r oesau canol, mae yna gofnod yn un o'r Britia yma sy'n croniclo hanes Cymru. Mae'n sôn am long o Iwerddon di dŵad i... Dwi'n meddwl ar afon Mawddach neu Mawddwy, dwi'n cofio. Mae'n dod un o'r mawdd. Ie, aber yn y rhan yno o Gymru yn fras. A bwrw angor i fasnachu. Felly, masnachwyr Iwerddon di dŵad i fasnachu. Ac o ran yr olion archeolegol, mae yna fwy o gyfoeth mewn nwyddau air ac arian a pethau hardd o Iwerddon ac o Gymru, gallu credu hyn. Felly, meddwl am hyn, meddwl am Wyddelod yn dŵad i fasnachu yng Nghymru, werthu gwaith metal hardd a gemwaith hardd ac yn y blaen. A mae yna gofnod hanesyddol hynny yn digwydd, neu cofnodau yn gwybod hynny'n digwydd. Ac yn y stori yma, mae Manawydan wedi dysgu grefft o greu calch llasar, sy'n cyfeirio yn ôl at y stori sy'n cael ei chrybwyll yn yr Ail Gainc, am y cymeriad rhyfedd mae llasar llais gyfnewid. Llais yn golygu rhwydd, esmwyth, cyflym, ella, ond cyfnewid, fel cyfnewid nwyddau, masnachu, ffeirio A beth sy'n digwydd i'r cymeriad hwnnw, ond pan mae'r Gwyddelod yn trio ei ladd trwy adeiladu tŷ haearn, mae fel doch chi'n fatha toddi calch i greu rhywbeth hylifol neu toddi metal. A mae'n bron rhyw drosedd, mae'r cymeriad mae'r llasar llais gyfnewid, mae'n rhyw drosiad am allfor, yn fy marn i, fi sy'n deud hyn, a dwi'n meddwl mae fi'r cynta'r unig i ni ddeud hyn. Dwi'n eisiau hawfraint eto. Ond mae rhyw drosiad sydd yn awgrymu masnach mewn nwyddau cain rhwng Cymru ac Iwerddon. A mae'n cyd-fynd ar ran beth sy'n digwydd efo Manawydan yn creu y crefftau yna a'r pryderu. Iawn, mae'n ddiddorol, Yndi, mae rhyw rhyw proto-gyfalafiaeth yma. Yn union. Dyma ti... Yn union. Cyfnewid
nwyddau ar draws y môr Yn union. a creu gwerth a rhyw bethau fel. Ie. A hefyd, mae yna ysgolhaig Americanaidd o'r enw Andrew Welsh, a mi gododd erthygl draw yn ôl yn Saesneg am y gainc hon, Manawydan, mae'n galw Manawydan yn the new man, y dyn newydd. A mae'n dadansoddiad gwych, sy'n mynd amdano fo, ar ôl o'r hyfal, mae o'n trio byw trwy hela, trwy wneud creffta, felly mae'n ffordd wahanol o ail ddyfeisio cymdeithas heb y rhyfela ac yn y blaen. Ac mae hynna yn codi fel thema yn amlwg yn Lloegr, pan mae'r pedwar yn trio byw trwy'r creffta yma. Deir gwaith, maen nhw'n neud y tariannau, cyfrïau, sgidiau yma, ac maen nhw mor llwyddiannus oherwydd crefftwaith Manawydan, efo'r teclyn na diol i'w enw fo, a'r lliw hyfryd y calch llasar maen nhw'n roed arno. Felly mae crefftwyr Saesneg yn lleol yn cyfodi, blydi hell, dyn ni'n mynd allan o fusnes achos mae'r blydi Cymru sydd o dros y ffin yn gwneud pethau gwell na ni. Damia nhw. A felly maen nhw'n Cymru a'i safonau uchel. Maen nhw'n cyfodi ni herbyn nhw, a mae Pryderi'n deud, gada ni ladd y teiogen yma, mae Manawydan a Pryderi'n yn rhyfelwyr, di bod nhw'n rhyfel anferthon i Werddon. Hiladdiad yn Iwerddon. A'r glwyddi efo cleddyfa, a mae'r cryddion Saesneg neu'r crefftwyr eisiau dorau'r ôl efo nhw, picwach, a maen nhw'n cymog yn i'l lladd nhw. A mae Manawydan yn dweud, na, awn ni o'ma. So dyna beth yn digwydd, maen nhw'n mynd i dre i rwle arall yn Lloegr, a maen nhw'n beth yn digwydd eto, deir gwaith. Bob tro mae Pryderi eisiau ymladd, nerth bon braich ymladd, a maen nhw'n dweud na. Mae'n ddyn newydd fel dwed Andrew Welsh. Mae eisiau heddwch, byw yn heddychlon trwy ardal creffta, a felly mae'n osgoi ymladd. A mae'n wych os ti'n darllen hynny nghyd-destun yr Ail Gainc efo'r hyfal apocalyptaidd mawr, dydy? A felly yn y pen draw, mae'n digwydd deir gwaith, a wedyn, di hyn yn gweithio ddyn nhw, felly yn pen draw, maen nhw'n mynd yn ôl iddo fer eto. Mae'n dechrau byw eto trwy hela. Maen nhw'n mynd unwaith, maen nhw'n hela, a maen nhw'n dilyn sglyfaeth i fewn mae rhyw gair hudolus. Ac mae Pryderi yn rhithro i fewn. Manawydan yn fwy pwyllog, a mae Pryderi yn rhithro i fewn unwaith. Nerth bombrech yn rhithro i fewn, yn dilyn yr sglyfaeth yma i fewn i'r gair yma sydd wedi'i ymddangos yn unlla. A mae Manawydan yn meddwl bod hyn rhyfedd. Oes yna fwy o hyd a lledrith yn y drydydd gainc na'r lleill? Wel, mae'r hyd ar ddyfad, a mae'n dipyn ym mhob un. Mae'n wahanol, mae'n bach wahanol. Diddorol. Ond hefyd, yn y drydydd gainc, dyn ni'n cael darlun hollol gyffredin, bod yn mundane ohonyn nhw'n gweithio fel crefftwyr yn Lloegr, ti'n fod? So mae'n gymysgedd dydi. Ddiddorol dydi. Gyferbyniad ni. A felly mae Pryderi'n rhithro mewn i'r gair hudol ma lle sydd i'n ddangos, a mae'n gwneud cawg. Ti'n gwybod i cawg? Mae hwn yn gweithio'n dda iawn i bobl sy'n gwrando ar hwn. Mae Richard yna rhyw siap a'i frechiau. Rhyw siap llester, ie? Polen fawr. Cawg. Ymddiheriadau bobl sy'n gwrando ar hwn. A mae'n debyg yn yr oesau canol cynnar, rhywbeth oedd wedi cael ei etifeddu, yr oesau canol o bosib wedyn, oedd rhywbeth wedi cael ei etifeddu gan y Rhufeiniaid, yn debyg. Mi oedd yna gawg, rhyw bolen fetal o rhyw fath. Heiar yn pres, air, asoch yn gyfoethog. Pan ydych chi'n dod mewn i adeilad i olchi ddwylo fel arwydd o groeso gyda'i. So mae'n arwydd o groeso mewn ffordd. Mae'n ymddangos yn un o'r chwedlau Arthuraidd i Arlles y Ffynnon, lle mae Owain y marchog yn cyrraedd rhyw lanarch hudolus, a mae yna ffynnon, a mae yna gawg yna, a da chi'n cymryd dŵr o'r ffynnon a daflu fo, a da chi'n rhywbeth rhyfedd yn digwydd ac yn y pendraw dechrau mynediad. Da ni'n dod nôl at y chwedlau. Mae'n mwy nag un cawg, mae'n gawgia polenni yma. Felly mae'n hongian o ddyrw gadwyn yma, mae Pryderi'n cidio yna fo'n syth, ac mae'n cael ei rewi, mae'n methu siarad, a mae'n cael ei rewi yna. A wedyn mae Rhiannon ei fam yn poeni am ei mab, a mae hi'n rhedeg mewn i'r olo, a mae'n yr un peth, a mae'r ddau yna. A wedyn mae'r gair yn dyflannu gan sgipo Pryderi a'i fam Rhiannon i ffwr. Felly mond Manawydan a Cigfa sy'n ôl. Da ni cast o bedwar i lawr i ddau. A mae yna rhyw arwydd bod Cigfa'n poeni chydig bach bod wedi cael ei gadael ar ôl efo'r dyn arall yma. Ond mae o'n anrhydeddus iawn, de? A mae o'n dweud... Wrth gwrs yw fod i'r boi da, ie? Yn union, yn hollol. Ac mae o'n byw, mae'n penderfynu byw tro yma trwy ffermio. Maen nhw wedi byw trwy hela a pysgota ac yn y blaen, trwy fynd i Loegr a gweithio fel crefftwyr, de?
dair gwaith drosodd. A rwan, mae popeth i mynd i'n wrong, da. Mae'n mynd yn reicig fe. Na'n i fyw trwy ffarmio yn y bond, da. Ie. Amaeth, da. Mae'n dweud bod o'n hau crofft y wenydd, da. Reit. Cai y wenydd. Mae'n hau gwenydd, da. Ie. A mae'r cynyda'n tyfu'n braf, da. Mae'n dechrau tyfu'n braf. A wedyn mae'n mynd i sbio yn bora ac mae'r gwenydd ti dyflannu. A llygod wedi bita nhw. A lot o stwff yn diflannu yn yr... So llygod sy'n bita, nid hyd a lledrith, llygod. Ie, llygod. Ie, a mae o'n mynd ar ôl... Dwi'n symleiddio, da. A mae'n cael ei hadrodd mewn ffordd wych yn y stori. A mae'n dal... Mae'n un llygoden sy'n feichog. A felly mae'n methu'r rhedeg mor gyflym. A mae'n dal y llygoden yma. A mae'n rhoi hi yn ei faneg, yn ei fynig, fel sach bach. A mae'n adra, mae'n dweud wrth cigfa, mae hi'n dweud, ac arglwydd, beth sy'n gen ti yn dy fameg? Mae'n dweud, lleidyr fe dweud, llygoden, sy'n bod yn dwy'n ein gwenydd ni, dde. A mae'n dweud, be wyt ti'n bwriadu wneud? A hi, mae'n dweud, mae'n lleidyr felly dwi am ei chrogi hi. A mae hi'n dweud, mae'n anweddus i arglwydd fetha chdi gael ei weld yn mocha fel llygoden, yn crogi llygoden. Na, mae'n mynnu dilyn y gyfraith mewn ffordd, bod i dal lleidyr a mae am grogi lleidyr. Mae'n mynd allan bore wedyn ac mae'n adeiladu, rhoi ffyrch ar y bryn, mae'n adeiladu crocben bach i grogi llygoden. Crogi llygoden. Jarman, wrth gwrs. Geraint Jarman, da. A dyma fo, a mae'n ddelwedd rhyfedd, y dyn am pengliniau yn paratoi i grogi llygoden. Llygoden feichiog hefyd, jyst i ychwanegu at... Llygoden feichiog, a wedyn, mae'r un peth yn digwydd deir gwaith eto, patrwm storiol yn cael ei ailadrodd deir gwaith. Mae 3 dyn eglwysig yn dod hebio. Dyn ni mewn cyd-destun Cristnogol. Mae'r cyntaf yn ysgolhaig, a mae hynny'n golygu nid ysgolheigion. Fatha ni sy'n gweithio mewn prifysgolion, ond mae ysgolhaig yn golygu clerigwr, rhywun sydd wedi derbyn urfa eglwysig. Ysgolhaig eglwysig yn dod hebio. Mae'n dweud arglwydd, be wyt ti'n neud? Mae'n erfyn arno fo i ryddhau llygoden. Wedyn mae offuriad, bach yn uwch yn y drefn eglwysig hebio, a'r un peth, mae'n holi be mae'n neud, mae'n dweud, dwi'n am grogi llygoden, mae'n lleidyr ac yn y blaen, mae'n trio i ddarbwyllo ryddhau llygoden, a wedyn mae'n esgob yn dod. Da ni'n mynd i reit. Ie, reit efo ni, drefn, a diddorol, achos ydi gweld Manawydan yn ceisio ail adeiladu Seiliau Cymdeithas Lleig, hela, crefftwaith, ffermio ac yn y blaen, a rwan dyn ni'n cael rhyw grynodeb o'r drefn eglwysig gyda. Ysgolhaig, offuriad, esgob. A mae'r esgob yn un peth, be wyt ti'n neud? Dwi'n crogi llygoden, a mae'n darbwyllo, mae'n ceisio i ddarbwyllo ryddhau, ac yn y pen draw, mae Manawydan fel sy'n gwybod beth sy'n digwydd yma. A mae o'n dweud, wel, dwi'n mond am i ryddhau os ydych chi'n cael gwared o'r hyd ar ddyfad. Ac yn wir, mae'r esgob yn dweud, wel, dwi'n mynd esgob go iawn, mae'n hyd y lledrith eto, rhywun o'r llwyd fab cil coed, dyma tro cyn dyn clwr amdano fo. A mae'n dweud, y mi a ddodais yr hyd ar 700 dyfed. Ddodais i, fi roddodd yr hyd ar ddyfed. So mae'n rhyw fath o ddewin, i hyd y lledrith gyda fo. A mae'n dweud, a mae'n dweud, i ddial gwawl fab clud, oedd pwyll wedi dal yn y sach yn y gain gynta. Oherwydd gymdeithas ac ef. So mae'r llwyd fab cilcoed yn gyfeillion acos a gwawl gafodd ei giro gan ddynion pwyll yn y sach. Fo oedd eisiau prodi'r Rhiannon. Gwawl, Wel, fab clud ddath i mewn ar ddwrnod protest pwyll ar Rhiannon yn y gain gynta a gofyn am gymwynas. Be bynnag ti eisiau? Mae'n dweud, dwi eisiau dy raig di, diolch yn fawr. A wedyn oedd pwyll... A mae Rhiannon wrth gwrs... Mae wedi cipio Rhiannon hefyd, wrth gwrs. A'i mab. Felly mae o wedi dweud, fel ti'n gweld hynna'n yn clymu y Drydedd Gainc a'r gain gynta. Dyn ni wedi trafod y modd mae'r Drydedd Gainc wedi chlymu ar Ail Gainc. O gyda llaw, rhyw neilleb yma, aside rhyw neilleb yma, da. O'n i sôn am y ffaith bod, mae'n llyfr gwyn rhydderch, mae'r copi cyflawn cynta'r Pedair Cainc, bod y ddau ddryll, ddau ddarn, o ganrif yn gynharach, o gwmpas y flwyddyn 1250. Mae un o'r ddau didalan yn didalan o Manawydan. A gan bod Manawydan yn amlwg wedi greu fel dylyniant i Franwen i raddau, yn defnyddio deunydd traddodiadol a ffordd mae'n gysylltu, mae'n dangos bod y Pedair Cainc wedi greu cyn
cyn i ddwa ei oes y tywysogion ddod i ben. Dwi'n credu chdi, Jerry. So, mae'n neud synwyr dydi. So, bendant. dwi'n gweld hynna. Ac yn y pen draw felly, mae Manawydan yn ennill, da? Mae'r dewin yma, fi sy'n ei alw dewin, a mae'n amlwg gyda fo hyd y lledrith does. Mae'n ffordd fawr llwyd fab cilcoen, felly mae'n codi'r hyd o ddyfad, mae Pedair a Rhiannon yn cael eu hadfer, mae pob peth, mae holl gymdeithas, holl boblogaeth dyfed yn cael eu hadfer. Nid achos oedd Manawydan eisiau rhithroi ymladd fel Pedair o fe, gan ei curo nhw, neu tynnu cleddyf y lladd nhw, neu rhedeg ar ôl yr sglyfaeth i fewn i'r gair ac yn y blaen. A nid fel y gainc ddiwethaf pan mae'n ryfal anferthol yn Iwerddon. Ond Manawydan yn bwyllog iawn, fel mae Pwyll yn gorfod dysgu bod yn bwyllog yn y gainc gyntaf. Mae eisiau byw mewn ffordd deg, hela, ffermio, creffta, a mae eisiau dilyn y gyfraith. Mae wedi dal lleidyr, mae'n ei crogi'r llygoden fel lleidyr, yn lle ymladd, ac yn y pen draw, trwy ddilyn y gyfraith, trwy ddulliau heddychlon, a defnyddio i ben yn lle i gleddyf, mae'n ad ennill, mae'n adfer tirnas dyfad ac yn ennill. Felly dyna pam mae Andrew Welsh yn elw fo'n a new man. Mae'n ddyn newydd. Mae'n bortread diddorol. Dyn eisiau bod Branwen yn stori radicalaidd mewn ffordd. Mae hon hefyd o ran trafod ffordd wahanol hwyrach. Be sy'n ddiddorol i fi ydy bod, da ni'n mynd i ddod nôl at Arthur a'r stwff yma i gyd. A'r stwff arwrol iawn yma. Mae yna rhywbeth reit broseic ynglyn â'r stori yma ar un ystyr. Oes, gweithio'r holl ynglyn â bod yn grydd, gweithio fel lledar, tyfu gwenith, mynd i'r Rwydren, Lloegr. Mae'r cywair mor anhygol o wahanol. O'r ail, ond hyd yn oed y gyntaf, mae'n ddiddorol dydi, mae'n dawel ar un ystyr. Yndi, Manawydan yn bwyllog yn dilyn ei drefn ac yn y blaen. Ond, fel y gwelwch chi yn y bennod nesaf, ar y podlediad yma mae'r gainc ola, chwedl Math fab Mathonwy yn mynd yn epig anferthol eto, efo llawer o ryfela, pethau mawr yn digwydd eto. Felly mewn ffordd, os ydych chi'n darllen y Pedair Cainc efo'i gilydd, fel cyfanwaith, mae'n rhoi rhyw seibiant bach i chi anadlu fel darllenwyr neu fel gwrandawyr rhwng y ddwy gainc sy'n llawn hyfal a pethau mawr iawn yn digwydd. Felly mae'n wych o ran creu rhyw amrwyad o ran rhythm a cyffro, a hefyd amrwyaeth o ran themau, achos dyn ni'n edrych ar gymdeithas mewn ffordd wahanol iawn, yn lle meddwl am arwain trwy fynd i'r hyfal ac yn y blaen, yn meddwl am beth am pethau bychain i adeiladu sylfaeni gymdeithas, amaeth, rhai gwenydd, creffta, cyfraith, sefydlu cyfraith, bod yn wahanol i'r tywysog sy'n barod iawn i dynnu gleddyf a mynd i'r hyfal, Felly mae'n ddiddorol iawn. Mae'n amlwg, mae yna rhyw rag ysbyseb bod fi angen botel o whisky ar gyfer y bedwerydd gainc. Ond jyst i aros am foment efo'r drydydd gainc. Be sy'n, da ni wedi bod yn mynd trwy'r lleill a mae'n troi allan mod i yn gyfarwydd ar rai o'r hanesion yma. Jyst oherwydd bod o'n rhan o'n diwylliant ni'n rola, a hyd yn oed os ti'n anwaraidd fel fi, ti wedi pigo rhywfaint o fyny. Ond hon dy'r un sy'n lleia cyfarwydd i mi hyd yma. Ar wahanu crogi llygoden. Ar wahanu, a swn i mond yn gwybod am hynna, oherwydd bod o'n gan mor... A ti'n gwybod pam y llygoden cael ei chrogi? Ydy o'n wir i ddweud na hon ydy'r o'r Pedair sydd wedi falle'n cael lleia o sylw, neu ydy hynna... Swn i feddwl, dwi wedi hynny'n anecdotaidd, dwi ddim wedi gwneud ymchwil o fath gwyddonol, ond swn i'n feddwl o ran caneuon, llyfrau modern sy'n awompi'r chwedlau. Hefyd, mae'n lawer iawn o fath o dramau, dy plant ysgol gynradd, beth ar gyfer can actol yn yr urdd, pasianta plant wedi seilio'n fras ar y Pedair Cainc. Ond mae pobl yn teddu mynd ar ôl Pwyll, Branwen yn aml, ac agwydd y lleill o gyffes a blodeuwedd o'r gainc ol yn aml. A nid Manawydan. So hon ydy'r un falle... Achos mae'n fwy rhyddiaethol, gweithio'r hyd y lledrith, mae rhywbeth amdano fo. Ond, ar unwedd, hon yr un... fwyaf modern, yn dweud, ylwch, dim ys yma byw, nid mynd i ryfel ac yn y blaen. Mewn ffordd, hon ydy'r un mwyaf perthnasol efalla. Heddiw, Ond yr un sydd falle'n cael lleia sylw ar un ystod. Bod o ddim yn... Oedd ti'n siarad am yr awydd i gysylltu, a dyma lle dwi'n mynd efo hyn, oedd ti'n siarad am yr awydd i gysylltu'r Pedair Cainc efo rhyw chwedloniaeth, geltaidd, romantaidd,
Wel, mae hon yn reit fodern ydy. Byw drwy grefft, oedd Manawydan yn dda fo'i ddilo fel sy'n ti'n dweud. Ac byw drwy grefft a cyfnewid. A chynnal cyfraith y ffrefn. So di hwn ddim yn siwtio yr dehongliad o'r Pedair Cainc sydd i gyd yn lŷn drwchwch ar... Rhyw fyd cyntefig. Celtiaid cyn yr efeint. Mae'n ddiddorol. Manawydan yn rhy gall hwrach i fod yn arwr chwedlonol fel i bobl. Ond eto mae'n goblin y stori dda, ynddi? Ynddi. Wych. A mae'n rhan bwysig o'r cyfanwaith os ydyn ni'n darllen y Pedair Cainc fel cyfanwaith, fel dwi'n mynnu wneud. A fel da ni'n gwneud ar y podlediad. Felly, Jerry, dwi'n meddwl bod ni'n dod i derfyn y drydedd o'r Pedair Cainc. Diolch yn fawr iawn i ti am yn hywys i a ni drwy hynna i gyd. Dwi'n mynd i atgoffa chi bod chi'n gallu tanysgrifio i'r podlediad drwy'r gwahanol apps perthnasol. Mi allwch chi'n gwylio ni ar YouTube. Fysa ni'n gwerthfawrogi os da chi'n rhannu newyddion da o lawenydd mawr am bodolaeth y podlediad efo unrhyw un all fod o ddiddordeb. A da ni'n mawr obeithio byddwch chi'n ymuno hefo ni ar gyfer pennod nesaf, lle byddwn ni'n trafod... Yr ola o'r Pedair Cainc, chwedl Math fab Mathonwy, sydd yn bron yn ormod un bennod, yn ei drio i gwasgu gyd i fewn. A dwi'n awgrymu'n gryf bod chi efo rhyw ddiod bach wrth o'ch ochr chi ar gyfer gwrando ar y bennod nesaf. Os da chi'n ddigon hen i yfed Os da chi'n ddigon hen i yfed yn gyfreithlon. Diolch yn fawr, Jerry. Neu fyna rybydd iechyd ar y podlediad. Beth bynnag, diolch am ymuno a welwn i chi eto'n fuan iawn. Hwyl fawr. Wir, diolch yn fawr. Hwyl.